Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqghaq navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan 8 siqbala 21 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv kawv ma, noeqmir-anr maqtsaq-eu yawdaef daef-eu laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 12 yawzaq 1-anr nae 11-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Aryamq khoeryamq lafkhoer, Kalizaq armur lafkhoer ur-eu tsawrhaq tiqpav na deuq-anr sanqpaq Heqlov nae khaeq-euq mae. Yorhaq naeq-aer tiq maernmr pyeuf-eu Yaqkov-anr aqyawf micaer nae saef-euq mae. Aqyawf khoerlof-aer janrmir-anr, Yurdav tsawrhaq deuq nuima tsaq gar aqyawf yamawr ngae, tiqtiv parkhaq dzaeqlar-awr, Beqtuvluv-anr nyaef-euq mae. Khoerlof-aer pyeuflar-euq aryamq khoer-aq, daeqtseq maqdawv-eu kaqmur dzaq-eu bawq-iq ghae ngae yamq-anr tsaq-euq mae. Beqtuvluv-anr nyaef ghaq ngae, pafkuv-anr dawv-awr, tiq mur-euq oeq ghaq byan-eu yaer oeq mur nae bilof-euq mae. Baqsaqkaq bawq-iq ghae ghaq nar, mirkhanqzaq-euq maeqshi tsanrdov-awr yarkhaq dar-eu gharduq Heqlov laeqhmq taq-euq mae. Khoermirnae, Beqtuvluv-anr pafkuv-anr dawvtaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, Kalizaq armur murlan-aer Beqtuvluv gharduq nuima keuv duidui-eu lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq shar-euq mae. Aqyawf-anr mirkhanqzaq maeqshi Heqlov tsanrdov-eu laer ghae-eu arnan keuvle-euq maeqhu, uqcif khoermir-anr aqyawf-anr lofluf-eu yaer nyiq ghaq-euq arkaq-anr Beqtuvluv yufkhav taq-euq mae. Aqyawf-anr smrcav nyiq cav paftawf taq-awr, pafkuv-euq ghovkhaeq-anr khawf yaerdeuq lofluf-eu mae. Japyuq ni Sanqpaq Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer tiq ghaq khoergar yawfle-awr, pafkuv arlawv khoerlawv-anr yawshaef byale-euq mae. Mqtav ghaqkhaer khoerghaq Beqtuvluv-euq bafpu-anr ngawq zuv-awr yawkawr-aer tur-awq laer lavnoeq-euq mae. Beqtuvluv-euq aqlaf-anr paftaq-euq smrcav khoerdeuq gapui-ir-euq mae. Cofpaf pafzif-awr saefnawv nawv-awq laer mqtav ghaqkhaer khoerghaq aer ngae, kharaer-euq lof-aer Beqtuvluv janr-euq mae. Nawq-euq maeqtsoeq tsanrlanr-awr, ngaq-euq maeqnan lar-awq laer mqtav ghaqkhaer khoerghaq aer-euq mae. Khoernar, mqtav ghaqkhaer khoerghaq-euq maeqnan caw caw-aer, pafkuv lafnyir caw taedov ghae-euq mae. Mqtav ghaqkhaer khoerghaq khoerlof-aer janrle-euq khoer aqdir ngeur mae laer aqyawf maqsiq duq-aer, yawsanr lafkhoer yamawr-euq jeq nga laer taef-aer noeq-eu mae. Aqyawfnyaf-aq, lofduq yawbae tsanr maqaer, nyiq tsanr tiq tsanr maqaer, oedzeur jir-awr, meuq paw danrdov-eu shmr larghov ghovma-anr oekeuv-euq mae. Larghov ghovma khoer aqyawf yawf pan-ir-awr, aqyawfnyaf lafnyir irdov ghae-euq mae. Aqyawfnyaf garma tiq kanr lawcaw irluf ngae, mqtav ghaqkhaer khoerghaq japyuq ni Beqtuvluv-anr ghawq-ir-euq mae. Khoerngae, Beqtuvluv yawmuiq paq-aer noeq ganr lar-awr, heulof-aer aer-eu mae. Nymq-mr povjawr-aq, yufmav mav-eu maqngeur-aer, aqdir aqmar pyeufluf-eu lawhawr ngaq tawr. Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer pyaeq ghae lef-awr, Heqlov-euq baoq lafkhoer maqaer, Yurdav tsawrhaq deuq nae ngaq-anr janrnaeq-eu laer noeqtmq taq-eu jeq lafkhoer maqaer, ngaq-anr bi kakhof le-euq nga. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Aqdui ghawqmya ghaq aqyawf nan yawf yawdaef daef ngae, noeqmir-anr maqtsaq-eu jeq yanoeq tsaevlar-eu baw-eu mae. Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 12 yawzaq 1 hawr nae 6 lafkhoer, Beqtuvluv yadaef-eu gharduq saflar taq-euq gar yamawr-euq mae. Aqyawf pavkuv-anr urluf-eu mae. Aqyawf-anr smrcav nyiq cav paftawf taq-awr, guirzaq nyiq ghaq-euq yawkaq-anr jawrluf-awr, guirzaq ghawqmya ghaq ghovkhaeq-anr lofluf-eu mae. Yeqsur-anr dawqpae taeqni caw tae luf-eu Yaqkov-anr Heqlov nae saefdzeur-awr, Beqtuvluv-anr ghae saef paq-aer ghaeluf-eu aryamq mae. Pyur gawf-eu deuq khawf, Beqtuvluv maqshir ni zadzeur ir-eu paw tiq ghaq-iq maqgawv-ar. Aerkhawf, Miqyaer nae Beqtuvluv gharduq laeqhmq taq-euq kakhof-eu jeq keuvle ngae, aqyawf maqbi buq-ir ni lavtsoeq-eu deuq khawf maqjan coer-a. Zaqlanr deuq guiqlanq sharluf-eu jawrduq-anr Beqtuvluv dovle ngae, yawqghaq navluf zanqler-euq mae. Miqyaer-aq, noeqmir maqtsaq-eu lafnyir paw gar mrluf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqyawf-aq, baoq tiqbyan ni anr-eu mae. Aqyawf maqmr nya-eu jeq maqjav. Aqdui-anr gaq-awr, aqdui gharduq aqyawf-euq ghawrmawr bifnaeq le-euq ghaq, aqdui-anr hawpir luf-eu mae. Aqmyanmyan kharngeur-eu lof-aer daefgar maqaer, maqpyeufler nya-eu aryamq sarka-anr maqaer, Miqyaer baoq panmaeq laf nya-eu mae. Aqdui-aq, mrpyeuf sharpyeuf nya-eu jeq uqyaer yaershaeq le ngae maqaer, noeqshaq noeqzanq-eu jeq lafkhoer shaqluf ngae maqaer, aqyawf aqdui naeq-aer jawr-eu mae. Sanqpaq-or, nawq-euq gharduq tiqjeq-iq maqshaq-eu mirnae guiqlanq huiq mir-a. Zanqler paq-aer ghae-eu jeq nawr mrnya mae. Nawr ngamaf naeq-aer aqmyanluf jawr-awr, aqmyanluf uvlanr luf-eu mae laer janni cawba laf-ar. Ngamaf nawq-anr gaq mir-a, Sanqpaq-or. Miqyaer-aq, aqmyanluf narkhan paw jawr-awr tuvtaeq taq-euq mae. Myavbi dov-awr ngoer-eu jeq-anr yamawr-eu khawf, Kali lafkhoer nawq-anr ngar jawrluf nar, yawoer dawqtawvluf aqyawf lavbyov jir laf-awq. Dawqtawvluf-anr yawshuif bipyeuf lar. Tiqkhof jir tiqkhof, tiqyamq jir tiqyamq, aqjox-aer parlar luf khawf, Kali-euq lafkhoer jawr nar, shaqzanq-eu tser jeq ya jeq-anr, nawr ngar yamawr-eu khawf, ghaq taqbaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, ghaqler mae. Tiqkhof jir tiqkhof, tiqyamq jir tiqyamq, aqjox-aer parlar luf khawf, Kali-euq lafkhoer jawr nar, shaqzanq-eu tser jeq ya jeq-anr, nawr ngar yamawr-eu khawf, ghaq taqbaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, ghaqler mae. Myavbi dov-awr ngoer-eu jeq-anr yamawr-eu khawf, Kali lafkhoer nawr ngar jawrluf nar, yawoer dawqtawvluf aqyawf lavbyov jir laf-awq. Dawqtawvluf-anr yawshuif bipyeuf lar. ya. Aqjox-aer parlar luf khawf, Kali-euq lafkhoer jawr nar, shaqzanq-anr coer jeq ya jeq-anr, nawr ngar yamawr-eu khawf, laqtaq baq Kali-euq lafkhoer jawr nar ghaqler mae. Myavbi nawr ngoer-eu jeq-anr yamawr-eu khawf, Kali lafkhoer nawr ngar jawrluf nar, yawoer dawqtawvluf aqyawf lar jeq jir laf-awq. Dawqtawvluf-anr yawshuif bipyeuf lar. Myavbi nawr ngoer-eu jeq-anr yamawr-eu khawf, Kali lafkhoer nawr ngar jawrluf nar, yawoer dawqtawvluf aqyawf lar jeq jir laf-awq. Dawqtawvluf-anr yawshuif bipyeuf lar. Yawoer dawqtawvluf aqyawf lar byovjir laf-awq. Dawqtawvluf-anr yawshuif bae parlar-eu, dawqtawvluf-anr yawshuif bae parlar-eu.